Ddiwedd mis Mai cynhaliwyd gwyl tyddyn a gardd Cymru ar faes y sioe yn Llanelwedd. Dyma'r 9fed tro i'r ŵyl gael ei chynnal, ac un o'r pwyntiau trafod ymysg y Brydwyr Moch oedd y Ffliw Moch, ond dyw'r Brydwyr ddaeth i'r ŵyl ddim yn ymddangos ei bod nhw'n poeni ryw lawer. Dwi'n credu erbyn hyn ydw i'n eisiau poeni gymaint ag ydda ni ddwch yn fus yn ôl. Yn anffodus fel rhyw newydd drwg, oedd o'n hitio y cyfryngau fel Ffliw Moch, ac oedd pobl ddim yn gymryd o'na ffliw ar bobl gyffredin oedd o, ac ydda nhw'n deddol i feddwl bod yna beth yn mater hefo'r moch. Mi fuodd yna ostyngiad am chydig ddyrnodia ar werthiant cig moch, ond erbyn hyn, diolch i'r drefn, mae y ffigurau'n dangos bod pobl yn dal i brynu'r cig, ond y pwysigrwydd i mi ydy bod y cyfryngau yn defnyddio pob un avenue fedra nhw i adael i pobl wybod nad oes am peryg iddyn nhw. O Teifi, da chi'n poeni am y sefyllfa hefo'r moch? Dim ar hyn o bryd, ond gall rhywbeth digwydd dros nos a hala pethau wahanol. Felly, oes na ostyngiad di fod mewn gwerthiant moch ganddo chi? Na, achos bod siwt brinder o foch Cymraeg yn yr ardal, wedi gwirth, mae fwy o ddiddordeb yn y mochyn Cymraeg ers y problem hyn dod i'r amlwg, a sydd wedi bod ers lawer i fis. Yw Geraint, milfeddig y sioe frenhinol. Be di'r sefyllfa ar hyn o bryd gyda'r Ffliw Moch? Wel, ar y funud, mae pethau weld pe bai o dan reolaeth yn dydyn o'r wlad yma. Mae'r hen mochyn i radda wedi bod dipyn bach yn anffodus. Mi alwyd o'n Ffliw Mochyn am bod yna beth debygrwydd yn y feirws yma sy'n achosi salwch mewn pobl. I'r feirws fydda yn effeithio ar moch drwy'r byd a dweud y gwir. Bod y ddau yn debyg yn rhefniant ac enynau ar y DNA mewn gwirionedd. Ond dim yr un fath, ynddo. A beth maen nhw wedi dod i'r casgliad bod yna rhyw fath o mutation wedi digwydd. A bod feirws y mochyn wedi newid i'r ara, a wedyn wedi gwneud hynny, mae o'n gallu effeithio ar bobl. Ond mae eisiau bod yn perffaith bendant na all feirws y mochyn fel mae o, ddim wneud dim niwed i bobl, ac all feirws pobl ddim wneud dim niwed i moch. Mae'r ddau yn wahanol. Cyhoeddodd bwrdd marchnata gwlân Pryden ei bod yn datblygu system pacio gwlân newydd alle newid y ffordd y mae gwlân yn cael ei gasglu. Fe fydd y system yn barod ar gyfer y tymor cneifio yn 2010. Ac mae yna declyn yn cael ei ddatblygu ac fe fydd yna fwy o wybodaeth ac arddangosfeydd ar gael yn ystod y misoedd nesaf. Mae'r bwrdd hefyd wedi cyhoeddi newidiadau i'r ffordd o brisio cludiant gwlân. O dan y cynllun newydd, fe fydd y bwrdd yn talu am bob blwch sydd wedi gymerodwyo yn hytrach na phwyse'r gwlân. Ac mae NFU Cymru wedi dweud wrth Elin Jones, y gweinidog dros faterion gwledig, i bod yn angenrheidiol bod y cynllun newydd glasur yn ateb pob gofyn yn llwyr. Mae arweinwyr yr undebau wedi bod yn cwrdd â'r gweinidog i drafod y cynllun ymhellach. O dan y cynllun glasur, fe fydd y 5 cynllun rheoli tir yn dod yn un.